Nou ka kontinyé, éfèktivman, douvan l'ARS, nou avè, éfèktivman, nou sékrétè jénéral a l'UGTG. Bonjou, bonjou, madanm Mtoumo. Alò, jòdi-a nou douvan l'ARS, nou ka vwè, éfèktivman, i ni pa mal dè fòs dè lòd dèyè do a'w. Donk, jòdi-a, kamarad-la èspliké nou kè zòt la, zòt ka atann an randévou avè dirèktè-la, mé kwa dè plis? Ében wi, tou senpleman paskè an mwa dè mé la, nou chwazi, envè lé kanmarad ki sispann, ki o nivo a lasanté, ki o nivo a lè médiko-sosyal é ki o nivo a lè sosyal, dè fè dé kouryé, dé kouryé pa rapò o prézidan d'asosyasyon, lé asosyasyon a timoun an difikilté, timoun andikapé, donk lè médiko-sosyal, ki o nivo a CHU la, dirèktè pa entérim a CHU la, Zolezi, mé osi o nivo dé fédérasyon a lé klinik privé é piblik. Donk nou ékri yo, piskè tout moun sav, nou ka byen vwè kè sitiyasyon sanitè-la chanjé. Nou ka byen vwè éfèktivman kè viris-la ka diminyé, mé konsidérableman, a tèl pwen kè gouvènman-la siprimé tout lé mézi dè rèstriksyon ki té ni. Sa vé di kè moun ni lib sikilasyon, ka monté, désann jan yo vlé, ka sòti, ka pran avyon, ka maché an péyi-la. É nou ka byen vwè éfèktivman kè nou ka fè pati dé péyi ki ni lè to d'insidans lè pli ba. Donk nou pé pa konprann jòdla kè an fonksyon dè tout sé éléman-lasa, ében ni ankò lé kanmarad ki sispann é kè yo pa ka pran pon mézi pou réentégrasyon a yo. É nou sav osi kè moun ki a lorijin a sa, ében sé dirèkteman lé enstans dirijant dè Léta, kon l'ARS, piskè sé a lépòk Mandenux ki té ka mèt présyon jistèman si lé asosyasyon, si lé diféran òganizm, pou di yo konsa kè yo ni lobligasyon dè mèt an plas, dè apliké lwa-lasa é dè sispann lé moun ki pa ni chéma vaksinal konplè. Donk, jòdla, nou ka di konsa kè sé la pou nou pé yé, pou nou pé palé ba dirèktè a l'ARS, pou pé di nou ka ou ka fè. Kont tini jòdla dè tout sé éléman-la kè nou ni la, é nou pa ka menm palé di fèt kè dè pli an pli, nou ka konstaté kè ni dé zéfè sègondè grav a piki-lasa si lasanté imèn, dakò? Donk, jòdla, fò pran désizyon. Jòdla, ni on dézè médikal, ou ka vwè ki o nivo dè la Gwadloup, mé osi an Frans, en, nou ka byen vwè, moun pé pa swanyé, moun an difikilté, oké? Donk, jòdla, fò pran désizyon. É sé pou sa kè nou vin la, paskè répons kè i ja fè nou, a pa i ka désidé. I sé otorité lokal, a pa i ka désidé. Alò kè ou sé dirèktèman vwa a Léta fransé. Donk, jòdla, nou vin la dirèktèman, nou vin vwè'y si plas pou pé palé ban nou. Nou pa dé chyen, nou pa dé pòt, nou pa dé pyébwa, ou konprann? Donk, fò palé ban nou, fò di nou ka ou ka fè, ki dispozisyon kè ou ka pran pou pakèt manman é papa timoun kè zòt mèt an mizè, an difikilté, ki dépi prèskè 10 mwa pa ni salè, pa ni réminérasyon. Donk, nou ka di kè jòdla, nou pa lagé, konba-la ka kontinyé, nou té ja avèti, mwa dè mé, nou éséyé fè an sòt dè diskité, dè mèt an plas an kominikasyon, dé zèspas dè négosyasyon, pou moun pa lévé nou di gad. Donk, byen évidaman, é apati, nou té ja di, apati dè jwen, ében, nou ka réokipé lari-la, nou an chimen-la, é nou pa ka arété goumé. Fò kè lé moun ki rèsponsab isidan, ki ka touché lajan, jistèman, pou pé mèt an plas sé mézi-lasa, réponn lé kanmarad, réponn lé zòganizasyon, réponn lé sendika, réponn kolèktif-la, é gadé ka nou ka fè pou sòti adan kriz-lasa. Alò, nou ka tou konprann kè jòdi-la, zòt la, zòt ka atann an randévou, mé èskè zòt ni lè dwa dè rantré, paskè nou ka wè tèlman jandam dèyè do a'w, Man Mtoumo, èskè yo ka lésé zòt omwen rantré pou zòt, pa ègzanp, vou, antan kè rèsponsab, alé sizé douvan biwo a dirèktè-la, oubyen yo èstimé kè tout antré entèdi ba zòt? Ében, ou ka byen pansé kè si yo doubout la, sé jistèman pou anpéché nou rantré. Nou ja vwè éfèktivman kè ni alé vini ki ka fèt andidan-la. Mé nou déja, nou rivé rantré koté sit-la, nou enstalé, é dè tout lé mannyè, pòt-la, sé la i yé. Pòt-la, sé la i yé, donk sa vé di kè sé la moun ka rantré é sòti. Donk, fò yo ban nou on randévou. Fò yo di nou ka yo ka fè. La, nou la, nou pa ka sòti la, nou kanpé la, nou pa ka sòti la. Donk, dè tout lé mannyè, fò yo palé ban nou. Fò di nou ka ou ka fè èvè nou, ka ou ka fè èvè lé santèn dè fanmi kè ou ka mété an lari-la, an difikilté. Fò ou palé ban nou. Alò, manblo, byen évidaman, toujou, piskè sé sèl répons kè yo toujou ban nou. Donk, pétèt sa yo ké fè, sé voyé ankò on fwa bonm lakrimojèn, èvè kouri dèyè nou, pétèt. Mé nou pa konnèt. Dépi lè 17 jiyé, sé sèl répons kè yo ban nou. Donk, dè tout lé mannyè, kon nou ja di yo menm, nou abityé, nou konnèt. Alò, nou la, nou pa sòti la. Antouka, ou ékipé, paskè si fo kouri, ou vini avè ténis a'w, avè lenj pou kouri, ou paré pou lagè. An fonksyon dè diféran randévou, nou ka di lé militan kijan pou yo pé abiyé. Nou ka di yo pa vin an talon, pa vin an sandal, vin avè sa ki fo pou nou pé toujou pé kouri, pé toujou pé maché, fè sa ki ni a fè. Nou òganizé. Fò òganizé lè ou ka mennen lalit. Mèsi, mèsi bokou, kanmarad. Ben vwala, lézanmi, donk nou douvan la, nou ka ba zòt plizyè enprésyon a dé moun. Mèsi a Man M. Toumo.